Diphu Lurulangso Rangsina Sarpo Cultural Hall along Daily Cast News Channel amahang kethek arni talon pon. Amri ahavar along HSLC result ke-undun atum aphan karchopon lapen Bhabani Dhungel inut thanbang aphan kachepatipon. APHLC alamjai Sarpo Angtong Ingti Kathar aphan pini phatek kethapon. Kardom, Karbi Daily News pini arni angsam abirta along pen neli Thari Mono Singti, non birta angton pen arjupon ik tha. Pini kechengsi abirta, Diphu Rangsina Sarpo Cultural Hall along ingdeng hini Daily Cast News Channel arta kechok arni alir alon pen katalon pon. Ingdeng hini Daily Cast News Channel amahang kethek arni pacheton ponji pini Jakhongpo achiklo niphai isi arni Diphu Lurulangso along kedo Rangsina Sarpo Cultural Hall along alir alon pen talon pon. Bangso ajai mek anolo porphai 12 pensi pangcheng pon. Mei along Daily Cast News Channel a Chief Editor Bibhishan Rongphar ahin pensi kachetongdun alhi atum aphan pachini pon lapen man pen kedo Karbi apo pen archo pon. Mei along alhi sarpo aman pen kachetongdun Lumbajong MAC Johnny Timung lapen man pen alhi aman pen kachetongdun Doctor Ronjit Teron, highest degree achiever from Karbi Anglong anparta Chokihola Higher Secondary, Principal Doctor Lipson Rongpi, OSD Diphu B.Ed College, lapen Doctor Bandita Teronpi, Assistant Professor Political Science Department, Lumding College atum chetongdun. Phapangjang alhi aman pen Kangbura Singnar, Senior Journalist Karbi Anglong lapen Danielson Bey, DPCKA akongchunbang atum mei along chetongdun. Lasonsi kachopha pon ateng pen KSA amaiphu Thangsing Timung, KSYC kongchunbang Jiwan Bey, KFA kongchunbang Soron Sing Rongpi, KSU amaiphu Rustom Rongphar, KSA George Timung, Lumbajong Youth Team amaiphu Elwin Timung, Karbi Anglong Today Chief Editor Longbir Terang, Karbi Daily News Channel Editor Akash Rongpi, Karbi Hills Live News Channel Deputy Editor Biren Hanse lapen chenglok penang an hamphang asong lapen pherangke atum chetongdun. Bangso amei along jaimek ateng pen ingdeng hini Daily Cast News Channel amahang kapathek arni ahim Lumbajong MAC Johnny Timung arideng pensi ingthan pon. Bangso aphi alhi sarpo Timung asangho pen kaningje pon ke Lumbajong ahavar arlo prapjin pen LP School, ME School, High School lapen Higher Secondary School kedo-an along humri damji lapen labangso ahut pherangke atum alanglilong cherapdun nangji. Lapen ke pherangke atum kaiketa cheroktok pensi dun nangji lapen pherangke atum organization anparta political abirta anchot kalisi kacharli ahin ta un-an ketok paklang pon nangji puta mei along than pon. Lapen kaiketa amethang akhei kacheraikom aputhak kadokave ta cheroktok do nangji pusi mei along pajirmi pon. Bangso aphi Doctor Lipson Rongpi, Doctor Ronjit Ronghang, Doctor Bandita Teronpi lapen KSA amaiphu Thangsing Timung atum ta jumesen jumesen alamthe than pajirmi pon. Bangso amei along lunsepo Samson Ingti aphan kachopha pon ateng pen chetongdunsi jumesen jumesen alunjit lunsi kachetongdun alhi lapen pherangke atum aphan aning parong pon. Kejutsi mei along kachetongdun kedo-an atum pen choran pathik ponsi bangso ingdeng hini Daily Cast News Channel ningkan hini amahang kethek arni talon ajaimek pajut pon. News Desk Report, Karbi Daily News. Umpanai High School along lothanbang Bhabani Dhungel aphan kachepadi amei along Umpanai High School along HSLC asatlang ke-undun alo kacharli osomar atum pen karcho pon. Bhabani Dhungel alangli Umpanai High School along inut kemesen athanbang. Alangli kedamtang Therepo achiklo niphai 31 arnisi retired pontanglo. Alangli ning ingthir-et pensi lothan pame pen ajoksi pini alangliphan tebok terai arat atum ta aning kachingsam pensi pini chepadi pontanglo. Labangso amei along Headmaster Samsing Timung pen mei kepha alamthe jai ponsi alohi pachini pon. Mei along chophap alohi aman pen Amri High School Headmaster Biren Singh Timung lapen SGB Borsing Bey lapen SMC a committee members atum ta chetongdun. Nijang Karbi Anglong pen Homson Bey report, Karbi Daily News. As a teacher, সব ছাৰ্ভিচতকৈ এই টিচাৰ পষ্টটো, মই টিচাৰ ছাৰ্ভিচটো চবতকৈ বেষ্ট বুলি ভাবোঁ। কাৰণ আমি টিচাৰ হৈ নিজৰ কাম ভালদৰে যদি কৰি যায়, তেনেহ'লে ওপৰৰ পৰা অফিচাৰ এইবিলাকৰ পৰা কোনো প্ৰেছাৰ নাপায়। আৰু নিজৰ যদি কিবা ক্ৰিয়েটিভিটি আছে, সেইটো ক্ৰিয়েটিভিটিও আমি এক্সপ্ল'ৰ কৰি ওলাব পাৰে। আৰু সেইটো আমি ষ্টুডেণ্টক দিব পাৰিম আৰু ছ'চাইটি দিব পাৰোঁ। আৰু আমি জানো যে শিক্ষা হৈছে এটা ৱেপন, যিটোৰ দ্বাৰা ছ'চাইটিত চেঞ্জ আনিব পাৰে। চ' টিচাৰ হৈ আমি ছ'চাইটিৰ ৰিফৰ্মৰ বাবে এটা ৱেপন হ'ব পাৰে টিচাৰবিলাক, সেইটো মই ভাবোঁ। আৰু সৰুৰ পৰাই মই, এইটো মোৰ 3 নম্বৰ ছাৰ্ভিচ হয়। দুটা ছাৰ্ভিচ, মই এটা টি গাৰ্ডেনত ছাৰ্ভিচ কৰিছিলোঁ। এইটোতো টি গাৰ্ডেনত যিটো অফিচাৰ লেভেলৰ মানুহবিলাক, সিহঁতে আমি তলত কেৰাণীবিলাকক যেনেকুৱা ব্যৱহাৰ কৰে, সেইটোৰ পৰা মই ফেড আপ হৈ ৰিজাইন দিলোঁ। তাৰপিছত আকৌ DC অফিচত মই কেৰাণী চাকৰি পাইছিলোঁ, কিবা বিশ্বনাথ সমষ্টি, বিশ্বনাথ sub division create হোৱাৰ সময়তে মই তাত চাৰ্ভিচ পাইছিলোঁ। কিন্তু এজন মেজিষ্ট্ৰেটে মোক দুৰ্ব্যৱহাৰ কৰিছে, মিছবিহেভ কৰাৰ বাবে মই এপইণ্টমেণ্ট লেটাৰটো তাতে ফালি দিলোঁ আৰু তেখেতক ক'লোঁ যে আইদাৰ মই টিচাৰ হৈ আপোনাৰ ওচৰত দেখা কৰিম, নহ'লে মই আপোনাৰ নিচিনা অফিচাৰ হৈ আহিম। কিন্তু মই তেওঁৰ নিচিনা অফিচাৰ হ'ব নোৱাৰিলোঁ, কাৰণ ফাইনেন্সিয়েলৰ কথাও আছিল। লাষ্টত মই টিচাৰে হ'লোঁ আৰু টিচাৰ হৈ মই I am very much satisfied. এতিয়া অৱশেষত ৰাইজৰ কাৰণে কি বুলি ক'ব, বিশেষকৈ ল'ৰা ছোৱালীৰ কাৰণে? ৰাইজৰ কাৰণে মই এইটোৱে কওঁ, আমাৰ প্ৰত্যেক গাৰ্জেনবিলাকে ল'ৰা ছোৱালীক চাব লাগিব। এতিয়া গভৰ্ণমেণ্টৰ ফালৰ পৰাও বা আমাৰ মেট্ৰিক পৰীক্ষাৰ ৰিজাল্টটো দিয়াৰ পিছত এটা ডিষ্টিংশ্যন দেখা গৈছে প্ৰাইভেট স্কুল আৰু গভৰ্ণমেণ্ট স্কুলত। গভৰ্ণমেণ্ট স্কুলৰ ৰিজাল্টটো বেয়া হৈছে বুলি কয়, কিন্তু গভৰ্ণমেণ্ট স্কুলত আমি ফেচিলিটি কিমান পাওঁ সেইবিলাক চাই আৰু গভৰ্ণমেণ্ট স্কুলত কেনেকুৱা ষ্টুডেণ্ট আহে সেইবিলাক চাই মই পাব্লিকক এইটোৱে কওঁ যে প্ৰাইভেট স্কুলত ষ্টুডেণ্ট দিয়াৰ পিছত আপোনালোকে যি হিচাপে কেয়াৰ কৰে ষ্টুডেণ্ট, গভৰ্ণমেণ্ট স্কুলতো আপোনালোকে বৰ্তমান পৰ্যায়ত কিমান আগবাঢ়িলে, ষ্টুডেণ্ট কিমান আপলিফ্ট হ'ল, ছাৰৰ ক্ৰেডিট আছে। আৰু ইয়াৰ লগত অকল এইটো নহয়, ষ্টাফত আমি যিবোৰ নোৱাৰোঁ, মই অনলাইন যিবোৰ আমি ছেবাৰ অনলাইন হওক, ছাৰক সুধি কিনি ছাৰে কৰে আৰু আমি এইবোৰ কামবোৰ ছাৰে শিকাই দিয়ে। অকল এইটো নহয়, কিবা অসুবিধা পালে আমি ছাৰক সোধোঁ যে এইটো কেনেকৈ কৰিম, এইবোৰ ছাৰে ছাজেশ্যন দিয়ে। এইটো লৈ কিনি ছাৰৰ ক্ৰেডিট আছে। অকল আমাৰ স্কুলৰ এনভাইৰনমেণ্ট বুলি নহয়, অকল স্কুলৰ বিল্ডিঙৰ ক্ষেত্ৰতো নহয়, একাডেমিক বুলি চব ক্ষেত্ৰত অভাৰঅল ছাৰে এই ক্ৰেডিটটো আছে। Tangte donmarli, ihut so apor Dihing amo aphan birta ington pon-ik sinang. Nangli ingdeng 12 lapen te graduation angdeng ke-un tanglo ma? Jongsi nangli ingdeng 12 lapen graduation angdeng ke-un tang lapen nangli thangnat avoreng avarsai klemklang pulote nangliphan birta keme do. Tarsadia Foundation Tai Trust along field worker lapen te medical project inghoi hini kapaplengji aphan Nihang Karbi Anglong apun kechok ariso akenangsot. Labangso avarsai keme kachodengdunji lapen te angton pen kachiniji aphan aber kebipon anumber lapen te Gmail along humriknon. Donmarli, Dihing amo aphi puthot birta ajo. APHLC alamjai sarpo Angtong Ingti Kathar aphan pini anerlo porphai 10 apor malom Diphu Court along case kachehajir dam ahut police atum nep ingnangdun cheksi hem kangsam kebengpon. Pini Jakhongpo achiklo niphai 1 arni adap porphai 10 apor malom APHLC alamjai sarpo Angtong Ingti Kathar amethang a-case Diphu Court along kachehajir dam ahut court along pen police atum nep ingnangponsi Manja Police Station along an pondet. Manja Police Station along Angtong Ingti Kathar aphan minute 30 bak do kebengpon. Bonta malomso aphi APHLC asongjapo atum Manja Police Station along kedun pak ajok puthot Diphu Police Station along vanthudetlo. Lapen aphi thu Diphu Police Station along ta APHLC asongjapo asongjapi atum ketodun pak ajok puthot Diphu Court along chevanthudetlo. Bangso aphi APHLC alamjai sarpo aphan U/S-188/143/269/280/336/353/506/323 IPC lapen R/W section 83 subsection 2 JJ Act 2015 a-case pabonponsi puthot Diphu District Court along pen Diphu District Jail along ponsi APHLC alamjai sarpo Angtong Ingti Kathar aphan hem kangsam bengpon. Manja pen Salong Kitokbi report, Karbi Daily News. Kopi koson pen lote setame arrest detlo. Tame nelitum ladak Diphu along non alangliphan ponbomlo. Dak Manja pen abang nelitum ladak second OC atum aphan tame itum arjulo. Kopi aputhaksi ke-arrest ma latum alanglitum ta nangthan thekthe. Lapen a-case number ko-anlo kopulo pu ta nelitum arjulo seta lata nangthanthe. Lapen ako non nelitum DSP aphan hala arjudunlo lata case ke dak nangtum a-number hai kelongpo pulo anke ihin arjunon puta nangthanthe, aputa nangthanthe, lasi non Diphu si ponbom lasi. Klardak alam an abangke nelitum ansi longji setame lake abinong et ke lake Tuliram Ronghang, alangli la APHLC a-leaders atum aphan lapusonsi mane ason ason case kepabonji. Nepdet, inut aphan nangnepdet. Labang ilitum dojoi nangne. Ilitum kadokave ta ilitum isi angtong chepadodun lonang. Lapen nanglitum kachini ateng pulote kopi apotsi kenep pon pulo? La thangnat ta nelitum aphan ta nangpachinine. Nangpachinine, lapen chini ta chinine, lapen ke emethang amonit atum aphan ahin ahin charju sitame, alanglitum sitame, kopi a-case lone, koson lone pu nelitum aphan Manja nanghanglo, nelitum Manja damji pulo, sitame Manja pen ta vanthu-etlo, medical check up si kepon pu, konat lone kepon, anke mo Nipul Ahmed aphan arjulo, ladak alangli nangthaklo, konat tong kepon lone, konat tong kepon ne ta chinine pu. Lasi alanglitum detsi kedam, mo ta police atum detsi kedam. Lasi kepon binong abangke court pensi Angtong Ingti Kathar sir aphan ponlo. Lasi alangliphan Black Panther atumsi kepon pusi haladak Diphu court kedo atum sitame nangpachinilo. Lasi ko-an itum apor, ko-an apor lam lo alangliphan? Adap apor malomji la, adap apor mane, laso alam aporji. Lasi ilitum non abang alangli kedam aphan ke-anvet man la chinidun. Haladak court kechahajir dam atum, haladak ajirpo atum dolo, kanghong do. Ajirpo atum dolo. Sitame Angtong Ingti Kathar sir abangke vangbomlo. Akeng pen vangbom ahutsi, menmen la Black Panther atumsi haladak nepdun cheklo. Nepdun chek pensi alangliphan konat kopi tong kepon lone, labangke ilitum manghu mangramlo. Lasi songjapo do-an, songjapi do-an sitame ladak ning isi ilitum cherap cheto lonang. Lapen inglong akhei itum mate advocate kachinghon, advocate do-an sitame Karbi Anglong, East West, Dima Hasao advocate akehai atum an sitame non apor keduk kesung ahut ilitum ning isi dodun lonang, lapen ning isi ilitum cherap cheto lonang. Ilitum kadokave ta kejok kelongji aphan. Case আছিলে, তেওঁ কোৰ্টৰ ওচৰত গৈছিলে, তেতিয়া কোৰ্টৰ পৰা তেওঁ এৰেষ্ট কৰি লৈ গ'ল। সেই এৰেষ্ট কৰাৰ পিছত ডিফু থানাও নানিলে, তেওঁক মাঞ্জা ল'বলৈ কি কাৰণ? মাঞ্জাত ল'ব নালাগে। যদি সঁচাকে যদি তেওঁক এৰেষ্ট কৰে, তেওঁক ইয়াত ডিফু থানাত আছে, টিপু ইয়াত ৰখাই থওক। মাঞ্জা লোৱা কাৰণ কি? সেইটোৱে আমি ৰহস্য আৰু। কিন্তু মই যিটো জনামতে, যিটো এডমিনিষ্ট্ৰেশ্যন, যিটো কাৰ্বি আংলং যিটো এডমিনিষ্ট্ৰেশ্যনটো অলপ বেলেগ ধৰণৰ কাম কৰি আছে। এইমাত্ৰ আমি সুধিলোঁ, থানাত সুধিলোঁ ছেকেণ্ড অ'চিক, তেওঁ কৈছে যে কেছটো ইয়াৰ নেকি কৈছে, নহয়, ইয়াত কেছ নহয় কৈছে। সেইকাৰণে আমি এই কেছটো আমাৰ দুৰ্ভাগ্যজনক যিটো আংটং ইংতিক যিটো তেওঁক এৰেষ্ট কৰাটো অলপ কিবা এটা ৰহস্যজনক লাগিছে কিন্তু। গতিকে আপোনালোকেও চাব যে এই কেছটো এটা ভয়ংকৰ নিচিনা হৈছে যে তেওঁক এনকাউণ্টাৰ কৰিব বুলি আমি সন্দেহ কৰিছোঁ বৰ্তমান। যদি কিবা হয়, কিন্তু যদি তেওঁক এৰেষ্ট কৰে, যধে মধে ল'ব নালাগে। এইটো থানা আছে, থানাক লৈ আনক। থানা কেলে নানিলে তেওঁলোকে? থানা নিব লাগিছিলে। আইন আছে, আইনৰ কিবা কৰিবতো। কিন্তু তেওঁলোকে আইনো আজি কিবা কৰিছে মোৰ হিচাপত কিন্তু। গতিকে আপোনালোকে চাব যে কাৰ্বি আংলং ৰাইজে এতিয়া সজাগ হৈছে। যিটো এনেকা যে আমাৰ আংটং ইংতিক এজনে লুকাই ফুৰিছে, তেওঁ চোৰ নহয়তো। যিটো দুখ কৰিছে, তেওঁ কিবা আইন আছে, আইন বিচাৰ কৰিব। তেওঁ লুকাই লৈ যাব নালাগেতো, গাড়ীত ঘূৰাই ঘূৰাই ল'ব নালাগেতো। থানা আছে, থানা লৈ নক, তেওঁক মাঞ্জা ল'বলৈ কি দৰকাৰ আছে? এই গতিকে আপোনালোকে চাব, আপোনালোকে সুধিব, আপোনাৰ সাংবাদিকসকলে সুধিব যে এই কেছটো থানাত কোনটো ছেকশ্যনত, কোনটো কেছ, পুৰণা কেছ না নতুন কেছ, আপোনালোকে চাব। আপোনালোকে যদি নেদেখুৱায়, এইটোতো আমিও কিবা কৰিবলৈ আইন ওচৰত চাপিব লাগিব আৰু। YouTube along ta ahokpet alam than aret. Alangphan ahokpet kechokche pede jongdundak hai. Jongdundak alangli kechokche apot jongdundak apot si nonke kachechak un-elo. Kachechak un-elo pute alangli akeheno akam klemdet pulo tangte lake chechak sile duk puke. Rat atum ke chinibompo. Akeheno akam klemdet itum phurdun pibomlo te lake expose lapu ke di. Chinibompo. Alang be avedet puke BJP ke. Laso kaphere BJP remdet na ninghoi klop hina pusi alangli abangke non la Angtong aphan ke chedapdaplo. Lapen laphan chot ta kali, netum a-leaders aphan non nangkarlem dolang. Lasi komatne abangphu a-leaders aphan jongsi lason kepasung dokok, lapen kepathi kopi pine dokok pulo tangte lake netum ke labangke chesongvek pu lape, labangke lapen ahok akangsai abangke netum vanvekji pusi Karbi Anglong arat atum aphan pachini. Tangte hala nanglitum, mate la Bithung along nanglitum APHLC office nangkipri pilap pen nanglitum case pilo ke di. Pilo, FIR pilo ta tangte pilo. Alanglitum aphan inut bak aphan kinep do ave, lapuson non pulo. Anta ave. Lake lo ateng pulo tangte plak vi plak bong vi lak lo. Athe netum aphan APHLC netum strong opposition ingtang kring amat netum aphan si na nang attack bong pu ason mandetlo. Seta Police Act section 47, 2007, the Assam Police Act along pulo ke di. Section 1 along mata pulo. Police atum ke impartiality akam si klem nangji. Plak vi plak bong kali, kechokche komat ma hala aphan si nepdam nangji. Non halaso Police Act ateng 2007 section 47 ateng pote kechar kanlo lake. Lapen police atum ta lo ateng pulote government abe dunlongle. Lake Chief Justice N V Ramana ta pu-etlo, Supreme Court a Chief Justice pu-etlo lake. Nangtum police atum jongsi sorkar pen ari, kopuson lo, kachihin mate tangka kepavangji aphan aron ri akam pen keklem abe kedun pulo tangte laso police ke lake protection pipe lake. Mo BJP remdetlo te laphan ke hem kangsam bengluji pusi N V Ramana Supreme Court a Chief Justice pu-etlo lake. Don marli, pini arni kangsam abirta abang lapu-an si kangton pon-iklo, dome thakme, kurvangthu.